Ma ghe fa ben o fa mal ora sto pan? Sì, sì, dixe me mujer, ma balo anca mi. Parché ga el sal, ora? Sì, sì. Ma come? Dai, avanti. Su. Sì. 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 Ma parché no le magna, se xe bone? No, no se ciapa mia mai. Ghe ne xe qui che magna qualche, ma quello no. Quante xe in tuto? Ah, no so mai, 40, 45, 40, 45, 40, 45, ma ghe ne xe nato tante, che ga dito? Dove xe? More, more. Sparise. Sparise, le ciapa. No se ga gnanca pì che picinine. Prima che iera col mangime, e iera sempre torno. Quale mangime? Iera el muin del mangime, eh. Come se ciama quel muin, eh? Purina. Ah, Purina. E na volta ancora, prima come se ciamava? Cereai. Cereai. Cereai, ma de chi? De chi cereai? Paron. Paron, paron. Iera la Venesia, iera. Molini Cereali iera tuto su in stasion, alto, e basta. Iera la Venesia, iera paron. Buta, buta. Ja. Basta, basta deso. Ne ga fato tre, se vien fora mal, fai n'altra volta. Parché no xe che sia un gran fotografo. Come volevi ciaparle? No, no, cusì va ben. E lu el pan chi che lo dà, lu, ora? El forner de via Germanesa. Ah. Uno che magna na anara, che là, xe pì el tempo che perde pe ala che magnarla. Parché dixe? Dai, xe gnente, nega. Tuti magna altro che erba, pora bestia. Varda qua che va, varda che roba. Sempre dentro el Sil, ora. Ma na volta iera sempre roba che butava roba al Sil. Deso no xe roba de magnar, roba. Iera, no xe pì gnente, iera uno che ghe dava quando che iera lavorar qua. Iera 30, 40 chili al giorno de gran. Sì. E magari, e vegnea tute anca che picole, in quei giorni iera bei, che po' invese deso xe dure da vegner grande, no? Parché magna altro ste erba e invese col mangime vegnea fin in 8 giorni, 10 giorni, iera bei. Come se ciama lu? Trevisiol. Trevisiol? Trevisiol Bruno. Bruno, lavorava a Purina qua. A Purina. E deso dove abita? Sempre qua in Fiera? Sì, a Fiera, in via Francesco da Milano, qua. Xe da Fiera proprio? Sì, sì, da Fiera. Fierotto, Fiera, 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 Fiera. Ma deso xe meso in pension? Sì, no, no, i ne ga meso in pension, stabilimento i lo ga portà a Portogalo. Ah, go capìo, ma qua no podeva più andar avanti, qua via, de l'inquinamento? No, el molin iera vecio ormai, ora. Questa volta fa pì questo, fa sia che quei che fa. Sì, ma sto qua fa sia el mangime genuino, invese queo là, chi lavora a industria e... Quando lo ga serà sto molin qua? In otobre lo ga serà. De st'ano qua? No, nel '85. Nel '85. Quanti operai che iera ultimamente? 40, 45 iera, 44, 45 operai. E da cosa partiva la produsion? Da cosa partiva? Cosa rivava dentro? Cioè, a trasformasion, cosa vegneva? Cosa vegneva? Formento, farina, farina de soia, farina de Spagna, che roba là, mieaso. Mieaso, sucaro, i posei, pa i maiai picoli, no? E ora sembrava cusì. Sì, ma valtri ve portava cosa? Tuti, tuti. Me diga cosa che ve portava e cosa che andava fora dopo. Cioè, dopo che trasformasion fasevi dentro, eh? Ciò, i faseva roba par e bestie, par tuto quanto, no? La vegnea lavorada, insembrada e i misiadori, te capìo? E dopo la farina de formento, de sotorto, mieaso, tuto insieme. Tuta lavorà insieme, dopo che iera queo pa e bestie, Pa e vache, che roba, i fasea in pele, no? Pa i machinari, come che i fa i spagheti, come che i fa i subioti, disemo, no? Butava dentro sti machinari, vegnea fora tuta la lavorasion. Go capìo. Alora, teni, tanto parché vegnea. Alora, cotisa ti, Ugo. Ah, ciao Ugo, ciao qua. No, ma era se che gavese potuo, ora che lavorava, potuo fare, pora bestia. Ah, sì, sì, viva. Lascia star. Lascia star. Parché xe geloso cusì, però? Xe un masaro, no? Xe un masareto, no? Masaro o madaro? Xe un masaro. Masaro, sì. Co a S o co a D? Madaro o Mazaro? Mazaro. Maschio se ciama. Masaro. Infati, masaro. Dialeto trevisan, masaro. Masaro, saria el maschio de bestie. Xe el bianco, eh? Ma xe na rasa speciale quei bianchi, eh? Sì. Quei qui da l'ospedale, sì. Come da l'ospedale? Varda qua, varda qua, e ocone che vien grande. Ste qua era tute quei da l'ospedale, ma che sì, paese, quei bianchi. No, no, ne xe oche, sì, anare, anare grande. Come ga dito oche? No, no. E oche no, queste qua. E xe tuta roba che vien da l'ospedale. Quei bianchi. Eco, ciò, uno che el diseva anca prima, ora. Cosa disevo che el ciapava? Dove bevi? Sul Sila. Ah, sul Sil qua, no? No, bevi. Qua bevi. Sì, sì, sì. Ehi, va. Te vedi, el fondo, el fondo. Qua xe tuta na sente, sa, el Sile qua. Come na sente? No xe na sente de là de Treviso. Sì, anca ma qua gera. Anca qua, che xe tute sorgenti. Sorgenti che vien fora. Qua na volta, tuta qua, tuta la riva qua, gera fata de cosa, de fango, de erbe, fango, no gera sti, e vegnea fora tute le fontanee da soto, no. E se bevea l'acua, sta canona, se tu bevea, te fa mal de pansa, mori, Dio. Alora, meta na volta, sacra, no? Xe un Sil che gera spetacolo. E sì che no gera mia manodopera na volta, no? No gera centrai, gera pì neto 10 volte, sì. Parché, ora? Parché i centrai che fa tuto, va. Prima scoea su anca el fango, no? Adeso l'acua core manco. Ora el fango resta, se bloca, no? Vegnea e brentane, portava via tuto, netava via tuto, gera de ste rive che gera un spetacolo. Sì, fotografie dei grandi barconi che gera na volta che dentro el muin, eh? Sì. E no xe nisuni che ga e ciave. Sì, che sì. Dai, po. Ma adeso no ghe xe mia stamatina, eh. Andemo a vedar. No, adeso no, no so parlar. Osio, varda, mi laso el me nome, mi meto Birreria Prete con Sabatelli. Da drio, da drio gera la fabrica. Con Ciapelli? Fin quando xe andà avanti? Fin a guera. Apena finì la guera, no ghe xe pì gnente dopo. E ga dito che ga un album, adeso me lo fa vedar, ae 10:30 co andar là. Sì, parché gera la fabrica, dopo dea birreria xe ndà la fabrica de biciclete. Anca de biciclete? Sì, ora va 4 ani, mia. Che fabrica de biciclete gera? A Tarvisio. E parché se faea? Co chi paroni che gera. Chi gera i paroni? Nicoeti. Nicoeti saria un fradel de queo che zoga al Baon, se ricorda. Sa Nicoeti? Ora che zoga in Serie B. No gera gran paroni, insoma. Oh, gera un bravo paron, altro che piasea masa ae femene. Ah, go capìo. Beh, ciò. Inutile. Dopo se ga meso in società co Boto, queo dee biciclete in piasa San Leonardo, anca lu ga sarà, insoma. Go capìo, ora prima che xe stata la fabrica de bira, dopo biciclete? Biciclete, e dopo gera, cosa gera drento? Conceria. No. Gera n'altro drento dopo de bicicleta, ma no so che roba, che i lavorava de mobili, me pare. E lu dove lavorava, sior? Come che ga dito che se ciama? Ieri me lo ga dito. Lallo Bughetto. Lallo Bughetto. Bughetto. Dove lavorava? Mi, el casolin fasea. Ah, gera un sior, ora qua in paese. Gera mejo. Dove che gaveva la botega? Qua in strada, strade. Ma mi gera in cooperativa. Come saria de cooperativa? Ah, gera cooperativa de l'Acli, gera. De Acli? Sì, diverse, ghe n'era do. Diverse. Democrazia Cristiana? Sì. Come che se dixe? Sì. Però no geri tanto d'acordo co la gente qua che gera tanto comunista? No, no, mi ndava d'acordo co tuti, parché mi no gera gnanca de l'Acli. Sì o no? Ma no gera un grupo abastansa, na volta se considerava rosa un po', na volta i soversivi i ciamava, no? E ora qui i mandava tuti ai confin. Ma ghe ne gera mandai ai confin qua? Ghe ne gera. Chi xe che ga mandà ai confin? Rossetto. Rossetti. La siora? Sì. Paparotto, Costante Paparotto. Sì, che sta in fondo, ma su. Sì, no, diversi, no. Dopo chi gera? Ancora. Sì, dopo. Eco, anca pol ndar a vedar se ghe xe fotografie da Mandei, dai. Ah, no ghe xe pì gnente. Da Mandei, Schivanea, eh? Chi xe Schivanea? Xe uno che xe guardian. Che xe custode a... Me fa sempre ste domande lu, che mi no go presa, però. No, che domandarò mi. Mi go a farla. No, xe quei de rasa granda, queste qua saria bastardae co quee salvadeghe. Saria come salvadega, disemo. Ma e dovaria rangiarse ora a vivar? Vive, se rangia ora. Co l'erba, co e porcarie che in baso. Varda, ciò, gnanca na reta, sparie tute, Dio. Ma e parché ora e xe morte, ora e picole? Anca qua corente, se porta via e va su l'erba, dopo se porta in giro. Anca domenica semo de Camata co a barca, ndava via in piena velocità, va pian, Dio te manda un colpo subito. Chi xe questo? Uno che ga na barca a motor, Maria, fasea e onde par forsa, e picole se nega. Picole dele grande cusì. Ma come se ciama el tipo qua? Xe Camata, sì. Camata? Ma dove sta? Xe qua avanti. Xe un apasionato de barche? No, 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 basta. No, i ga un anfibio, alora xe una specie de lancia, sì, sì. Qui a motor, là. Cosa xe, che mestier fa sto Camata? Trasporti fa. E se diverte a corar su e... Su l'acua no, no voria gnanca corar. Mi go dito, mi va ancora pi vanti, zo, go dito. No, cioè, se pol corar, ma 8 chilometri a l'ora che xe el limite. Coreve a 8 chilometri a l'ora. No, fasea onde forte, ciò. Fa 40, 50. Cioè, bisognaria, forte, ciò, i motoscafi. Bisognaria dirghe ai vigii, eh. Mi va conbater. No, va conbater, parché fa un notevole dano che el barcon. Potete capir che xe... Andava fora de strada. Prima de ndar fora, subito, soto el porto de Piovesan. Piovesan. Come se ciama de nome? Stefano. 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 Lu che era, teoria, sì, sì. I eredi, disemo. No so, anca so sorela, no so, ma credo de no. Eco. Iera so zia, e robe vecie, buta via tuti. So zia iera che iera tute. Qua, Mandolona qua, Mandolona. E dove xe deso? Sì, xe ndata via. Go capìo. De fotografie. Le gavarà portà ancora? Dove iera? No, no so. Ma che là no te dà gnanca, gnanca. Ma mi no e voi mia, sa. Sì, go capìo. E riproduso mi che... Sì, go capìo, go capìo. E dopo meto foto consegnata da. Mi meto sempre el nome de chi che me ga. Ma vedo, magari se vardo dopo pranso. Sì. Ale, muso amato! E xe anca un onore. Ah, na persona elettricista, capìo? Ah, morto? Sì, sì. Incidente sul lavoro? Sì, xe sbrisà, xe cascà co a testa, sì. Proprio sul ganso xe ndà, ciò. Sì, proprio. Sul ganso. Deso lei me va ben, mi sa, parché de tuti i paesi del Sil, go dito, la mostra fa su tuti i paesi del Sil. Go anca mape antiche, quee che ne go abastansa, ma invese del Setecento, che se trova in archivio, ma fotografie no. Quanto xe che vo avanti co e anere? Sarà 3, 4 ani. Qua e magnava, a matina e ciamava, e ne xe una che fa maestrale. A 24 che me dio. Dai qualche nome, ora? Ah, sì, era che dopo tutta la casa, era dopo tutta magnare, capito? Andà via, infati. Come che se dixe?